Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Musidɓe an, ko min Ilo Ba, Ilo et la diaspora africaine. Hannde ko samedi 22 mars 2025. Haray mi salmini on, on fow, mi lanndike si ɗon e jam. Min miɗo e jam, jam mo Gineejo wondi on. Voilà, haray mi weltano on kadi, mi jarna on musidɓe an, wakkilaareeji ɗin, duwaaji ɗin, partage ji ɗin. Vraiment, on jaaraama. Yo Allah weltano en, en fow meɗen. Haray non, ko ɓurtugol wakkilagol. Actualité oblige. On faami, woodinooɓe faamaali. Wonno non no gasa, hanki, o wi'eteeɗo Ali Touré, halfinaaɗo CRIEF on, si tawii no woodunooɓe faamaali, jooni wonno no gasa haray ɓe faami. Haray non ɗoo, en fow meɗen, en ɓooyii wowlude. Ɓee ɗoo ɗen, ko e tooñe ɓe woni. Ɓee ɗoo ɗen, ko e njaggu ɓe woni. Ɓee ɗoo ɗen, ko ɓe faalaaka few, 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 few fii yo Pullo Fuuta laamo Lagine. Ɓe faalaaka few, few, few yo laamu ngun iwu e juuɗe maɓɓe. En ɓooyii wowlude ɗun. Hannde non ɓurtii laaɓude. C'est-à-dire acharnement on contre les leaders politiques, on yii contre parti politique ji ɗin, on yii ko ɓe inni kamɓe, ko ɓe itti RPG Arc-en-Ciel, ɓe itti UFR, ɓe waɗi ɗo ɗen sous observation UFDG, jooni hiɓe faala paasude à la vitesse supérieure. On nani hanki ko Ali Touré holliti wondema wo kamɓe déjà ɓe inculpi Cellou Dalein Diallo. C'est-à-dire ɗon anndi ñaawugol e inculpugol, ça fait deux. C'est-à-dire yo laamu ngun tigi kamɓe acciraaɓe CRIEF, ɓe innu kamɓe déjà wo ɓe inculpi mo déjà. On faami? Jooni non ɗoo, haray ko mi toroto jamaa on. Ɗun ɗoo woni giɗo Sellu, woni gaño Sellu, yo fow hawtondir, jogondira. Fii honɗun? Parce que ɗun ɗoo moƴƴaa. En fow meɗen hiɗen anndi Sellu Dalein ko yehi e fii o avion mo tooñaa ɗoo, maa fii raayje, maa ɗun hiɗen anndi il est innocent à 1000%. En fow meɗen hiɗen anndi ɗun. Laamuuji feƴƴunooɗi ɓaawo ɗin fow, alaa ko ɓe waɗaali. Audit ji façon on fow waɗaama. Fewndo Dadis Camara, fewndo Alpha Condé, alaa ko waɗaaka. Fow hay gooto waawaali heɓude ko nanngira Sellu Dalein. Mamadi Doumbouya mo juuɗe mun moddi ƴiiƴan. Mo ɓe o wondi ɓen fow kadi juuɗe mun moddi ƴiiƴan. Ƴiiƴan tun, criminel ɓe tun. Hara ko ɓee ɗoo organisata, ara yeeso meɗen en fow. Ɓe organisa sifa organisation ɗoo ɗen, ɓe bonna galle makko ɗen. Ɓe organise ɗoo ɗen kadi, en fow meɗen non hiɗen anndi non kadi wonɓe ɓe wallude ɓen. C'est-à-dire ko haalooɓe haala ko mi woni e haalde kon. Ko ɓee ɗoo darotooɓe inna, darotooɓe inna wondema kamɓe hiɓe gollude ley. Il y a des choses qui se préparent en coulisses. En fow meɗen hiɗen suti wondema, c'est-à-dire acharnement on, c'est-à-dire ko organisa. Voilà. Hiɓe yawde non, jooni non ɓe faala non jooni gaynitaade, parce que ɓe faala yawga kamɓe élection ji maɓɓe ɗin. Mais kono nde ɓe yaha élection, en fow meɗen en yi'ii ɓe faala éliminude kala tanƴinaaɗo oo ɗoo ɗen no waawi feƴƴude. Ɓay ko yeeso men ɗoo ɓe nanngi Aliou Ba, hay fus Aliou Ba waɗaa. Aliou Ba yeeyaa Air Guinée, Aliou Ba yeeyaa hay fus. Ɓe nanngi mo, ɓe moddini mo, c'est-à-dire ɓe ƴetti mo, ɓe naadoyi mo to ɗen, fii tun yo moddu, fii tun yo taw hara oo ɗoo kadi ɓe waaway mo éliminude. Awa haray musiɓɓe an, woni giɗo Sellu, woni gaño Sellu, mi torike ma. Immoɗen en fow daroɗen. On anndi kamɓe hannde ko sariya on e ɗuma on honno, e armée on ɓe woni e utilisude contre meɗen. Donc, ɓay ko kamɓe jogitii fow, enen ko honɗun wawɗen? En waawataa ɓuri jogondirgol. Wonen uni. Si tawii ɗun ɗoo feƴƴii e hoore Sellu, hiɗen wuuri selli, hiɗen sutii, en ombii hunduko men, en fankii, en bonnii leydi men ndin. Hay fuy moƴƴitoytaa yeeso. On faami, musiɓɓe an, nanee moƴƴa ko mi woni on e wolande ko. Enen Gineyenɓe ɓen fow wiimi a, hinaa wiigol dey ko Fuuta. Ko Gineyenɓe ɓen fop, woni mo Moyenne Guinée, woni mo Guinée forestière, woni mo Haute Guinée, woni mo Basse Côte, si en jooɗike, han ɗun ɗoo feƴƴi e hoore Cellou Dalein Diallo, o acharnement politique ɗoo. En fanki bus, en waɗaali action. Haray ko en anndu ko enen tawi pas jiiɓi leydi men ndi. Ɗun ɗoo non, c'est pas acceptable. En waawataa acceptude ɗun ɗoo. Voilà. Haray ɗoo ko mi faalaa yewtude e musiɓɓe an. CNRD alaa ko waawa ɓaarorde nde fenaande nde ɓe faalaa accusirde Cellou Dalein ɗoo. Haray wata en jaɓu few. Ɓe inni wo ɓe décernay, wo, c'est-à-dire, CRIEF on hino waawi, c'est-à-dire sariya maɓɓe on kamɓe no waawi décernude hay mandat d'arrêt fii kala mo nootaaki, ma ɗun ɗuma. On anndi oya tuma ɓe wiino wondema ɓe transféri dossier on ton ko justice Sénégal on. On faami? Ɓe alaa sariya hay gooto, ɓay lan anndi justice Sénégal on, ɓe alaa ko ɓe nanngira Cellou Dalein. Ɓe alaa ko ɓe inculpira Cellou Dalein. Ko Guinée faalaa mo inculpude, kono ɗun ɗon marsataa. Mais ko woni, ko honɗun woni min mi innata jamaa men on, surtout ɓee waɗooɓe analyse ji politique négatif. Ko anndanɗaa hoore maa ni, hadi a yiyay tun analyse ji maɓɓe ɗin, anndaa ɓee ɗoo ɗen ko ayɓe. Parce que goɗɗo no waawi ma waɗande analyse politique, hara vraiment ko fii anndingol ma ko honɗun fewndi, anndingol ma la réalité. Mais kono enen hay waɗooɓe analyse politique ɓen, hara ko mi innuma ko wonanɓe, c'est-à-dire ko añuɓe Cellou Dalein ɓen, a nanay tun anndaa ɓee ɗoo ɗen ko ayɓe ni. Ko ayɓe. Parce que ɓee wonɓe ñaawude ɗoo, ɓee ɗoo hay nokku ɓe tippaa. Ɓe tippaa e sariya bajjo, hay gooto, sariya hay gooto ɓe tippaa. Ko honɗun ɓe tippi? Ko e doole ɗe ɓe jogii ɗen fewndo ɗoo. On anndi non, ɓee no wayi wa brakuɓe banque. Sa ari a tawi hiɗa jogii pinka, wonɓe ɓen ko banque fof, sa yiɗi ɓe waalo, ɓe fof ɓe waaloto. Fewndo ɗoo ko ɗon la Guinée fewndi. Wano ko ɓe inni ɗoo ɗen jooni, par exemple, kadi fii o ɗuma. Wano fii o congrès. Woɓɓe no arde lanndoo lan. C'est-à-dire, ko wanaa yo on yejjitu, leydi ndin ko ƴettaandi en otage. En organisi, en waɗi date. Justice on ɓe darike inni wondema ɗun ɗon ɗen gasata, parce que ɓeeɗa hiɓe wondi ton e woɓɓe goo faalaaɓe en jiiɓude. Ɗun ko Usum Batula en. Est-ce que on faami? Jooni kamɓe ɓe inni wondema jooni ɓe suspandi ɗun ɗon taw, yo darne taw. Jooni ko kamɓe ƴetti en en otage. On anndi enen on est obligé de s'arrêter. Musiɓɓe, wata on yejjitu ko en ƴettaaɓe en otage, wata on yejjitu ɗun ɗon. Hinaa fii wondema ko kulol hay fus ɗun ngon senngo ɗon. Parce que ko ɓe faalaa ko heɓugol ɗuman hono prétexte ko ɓe iwtirana en. Jooni non enen non, ɓay non hiɗen anndi kamɓe ko ɓe faalaa kon, ko ɗun waɗi jooni UFDG e conseiller ɓe mun, ɗuma avocat ɓen, conseiller juridique ko ɓe jogii kon ɓe inni wondema jooni yen ɗumanno, yen projet, yen prolonge, yen accu yeeso. Donc, koko si, koko MATD on wi'unoo kon, ɓen ɗon ɗen kañun kadi, ko 45 jours ɓe jonnunoo. Est-ce qu'on faami? Mais ɗun ɗon e ɗun ɗaa ko décision justice on, ɗun ɗon beteke en ƴetti, awa ɗun ɗon beteke en inni jooni, sabu ɓee ɗoo ko ɓe wi'i kon, en acciray ɗun ɗon. Han yeeso, han annden ko ɗun ɓe wi'i le 9 mai. Ok. Ko ɓe faalaa woo yo ɓe waɗu. Ce qui est sûr et certain, ko ɓe dégagé. Ɗun ɗon ko yo henan on. Ɓe dégagé. Haray non ɗoo, Ali Touré no doit anndude huunde wootere. Hannde ko parce que Cellou Dalein Diallo alaa ko meɗen. Kono en fof hiɗen anndunoo hannde si tawno Cellou Dalein no ko meɗen, hinaa e fii ñaawoore ɓe wonayno. Haray no ɓe ittino mo wonki. Donc, la Guinée fof non no doit daraade, anndina Ali Touré wondema hay fus ɓe waawanaa Cellou Dalein Diallo. Ɗun ɗoo non, si tawii hawrii hiɗen jogii yimɓe compatriote hannde, hinaa mo UFR, hinaa mo RPG, hinaa Force Vive on tun. Hannde non wano ɓee ɓe RPG, ɓee ɓe UFR, fof hino daranii goy Cellou. Ko mi faala ko Guinéen ɓe heddiiɓe ɓen fof, toutes les partis politiques, mo bee yo immo, holla solidarité mun on e Cellou Dalein Diallo. Parce que si naa ɗun haray nation men on haray boni. Parce que haray ko enen fof tewi sunni leydi men ndin. Parce que goɗɗun waawataa heɓude Cellou Dalein Diallo, heɓen ɓuttu. En waawataa heɓude ɓuttu dey. Ɗun ɗon ko yo on anndu ɗun ɗon. Haray non miɗo toroo on en fof meɗen. Ministre ɓe CNRD ɓen, wowɓe arde Europe gaa ɓen, Mi torike on, mi jeejii on, wallindiren enen kadi waawen humiliude ɓee ɗoo ɗen si ɓe arii gaa. Wallindiren fii Alla, onon wowɓe hiidude e wano Usum Batula, France ga. Accee fii Alla onon kadi hulon Joomiraaɗo on, wonanon leydi mon ndin, accee noddindiren, waawen humiliude ɓee ministre ɓe CNRD kala arɗo ɗon. Kala mo annduɗon hiɗon woowi yi'ude ɗoo, kala naɓiduɗo e ɓee ɗoo, yandi noddindiren enen kadi, humilien ɓee ɗoo ɗen. Enen kadi ɓee ɗoo ɗen, kala ko henndiɗen ɓe, ɗen waawi ɓe waɗde boofo, hiɗen waawi ɓe waɗde farin. Wujen ɓe boofo han moƴƴa, wujen ɓe farin han moƴƴa. On faami ko min ni kon? Filmen, naɓanen aduna Alla on fof, aduna Alla on fof hiya ɓe, humilien ɓe enen kadi. Wata en accu ɓe, ɓe ara leyɗe porto ɗoo, ɓe ara ɓe hayloo ɗoo ɗen, ɓe feƴƴa ɗoo ɗen, ɓe yaha, hara fus enen en waawaali waɗde. Ɓay ɓe aray, ɓay ɓe accii argol ɗoo, ɓe noddita, ɓe inna jooni ko conférence ji maa ɗum, hiɓe nodditi Guinéen on. Jooni enen kadi, onon wonɓe naɓidude e maɓɓe ɓen ley, accee fii Alla, onon kadi hulon Alla herson. Accee wonon patriote. Accee onon kadi anndon ko ɓe woni e waɗde ɗoo, ko ɗum ɗoo moƴƴanaa leydi men ndi. Accee fii Alla noddindiren. Noddindiren, ndaaren enen kadi no humilier ɓee ɗoo ɗen. Hannde yimɓe buy no engagé. Fewndo ɗen yimɓe ɓe no sikkude manifestation accii gaa, maa ɗum jooni hannde kadi, c'est terminé. Non, non, non. Ko suumayee on waɗa pause. Suumayee on waɗa pause. Mais kono ɗoo piiji buy no eɓɓaa ɗoo si tawi suumayee maayi ɗoo. Est-ce qu'on faami? Haray ko on anndu non, ɓee ɗoo ɗen fii regroupagol ɗoo ɗen, hay si koye suumayee ɗoo nun. Regroupagol ɗoo ɗen fii yewgol humilia ɓee ɗoo ɗen. Mi anndinii on haray yimɓe buy no woni prêt. Ɗum ɗon ko yimɓe buy no woni prêt. Parce que ko ɓe woni e waɗde la Guinée kon, c'est impardonnable, musiɓɓe am. Haray non message on juuti, miɗo yaafini buy, mais kono ko il faut wakkiloɗen. Nani, mi yiltito ɗon juste un autre message. Musiɓɓe am, haray ko wakkilagol. Ilo e la diaspora africaine, samedi 22 mars 2025. Hiɗon anndi, la Guinée ɗoo ɗen, CNRD on, ko ɓe faalaa wattude la Guinée ɗoo ko République du CNRD. Immoɗen, daroɗen, daditoɗen en fow, à tous les niveaux. Noddondiren en fop, giɗo e gaño. Onon wowɓe sabotude, wano président Cellou Dalein Diallo, hannde kadi c'est pas le moment. Onon wowɓe sabotude Sidya Touré, ce n'est plus le moment. Onon wowɓe sabotude Alpha Condé, ce n'est plus le moment. Hannde kadi on n'a pas ce temps-là. Ko yo on anndu wondema fewndo ɗoo ɗen ni ko Guinéen on fow giɗo e gaño, ko yo jogondir. Parce que en yii ko ɓe fokkiti ɗon. Hannde kadi wata en arrêtu, hannde kadi wata en accan ɓe, hannde kadi jogitoɗen enen kadi wonen mobilisé. Anndinen ɓee ɗoo wondema ko ɓe eɓɓi kon yaata. En fow meɗen hiɗen anndi soodunooɗo ngal avion on, Mamadou Sylla Patronat, El Hadj Mamadou Sylla Patronat, o wii wondema Cellou n'a rien sérieux de concernant e ngal avion wal. Ngal avion wal, Cellou hay wonaano d'accord fii yo ngal yeeye. Ko Lansana Conté yeeyi ngal avion wal. Donc, ministre des finances on hari ko kamɓe géri ɗum. Cellou anndaa mbuuɗu kon to rewri. On anndi ɗum ɗoo ko acharnement. Jooni hannde na Ousmane Batula woni ministre des transports. Ene, ko ko yeeyaa ɗoo, ko ko wona yeeyiteede ɗoo, biyenji Gine ɗin. Ene, goɗɗo no waawi wiyoyde janngo ko Ousmane Batula yeeyiti ɗum. Hara hannde ɓe yeeyitu biyenji la Gine. Janngo innete ɗoo ɗen jooni wano ɗee otooje yeeyaaɗe ɗon ɗen fof. Ministre de transport on no inne ko kanko yeeyi ɗum. Hinaa Mamadi Doumbouya woni e waɗde. Hannde on yiyaali ɗoo ɗen on fof meɗen hay premier ministre on koko Mamadi Doumbouya faalaa kon o watta. Fewndo non Lansana Conté hiɗon anndi ko Cellou Dalein tun wonnoo waɗataano sifa ɗin piiji. Cellou Dalein ko honno antara ni? Ko sur obligation, sur des décrets o waɗirayno piiji ko anndanɗaa hoore maa ni ɗum ɗoo ɗen, ko maa responsabilité makko on dégagé complètement. Mais fof hino anndi ɗum. Ministre de la justice on tigi fewndo Lansana Conté, on tigi yalti wowli. O inni wondema Cellou Dalein n'a rien à voir avec ça. Ministère des finances on hino existe, ko ɓen anndi ko honno gériri ɗum. Sooduɗo avion wal ngal inni Cellou n'a rien à voir avec ça. Jooni ɓee ɗoo ɗen non hannde ɓe yaha ɓe wara yimɓe, ɓe kiwloo laamu ngun, ɓe daroo, ɓe engage o, ɓe ƴetta engagement ji, ɓe fenana en fow, ɓe huɗoo, ɓe tappoo. Jooni hannde ko kamɓe woni e arde, ɓe inna ɓe ƴetta e yimɓe ko laaɓi kon fof ɓe faalaa tuuninde, kamɓe ɓe faalaa wiide ko kamɓe laaɓi. Haray ɗum ɗoo, si en accii ɗum ɗoo, Alla accataa en. Immoɗen en fow meɗen, giɗo e gaño wiimi. En fof wonen Sellu. En fow meɗen, sabu tun ɗum ɗoo, en fof kala aybinaynooɗo Sellu Dalen. Miɗo tori ma gilande ma hannde. Hannde kadi accir ni aybingol Sellu Dalen. Parce que haray fii honɗum, haray tout simplement a holli ko a neɗɗo. Parce que ɗum ɗoo, si ko e hoore goɗɗo goo yanunoo, min Ilo Ba, mi accataano. Min mi accayno, c'est-à-dire mi ƴettayno hoore an, mi halfina on neɗɗo ɗon, parce que mi anndi wondema ko njaggu ɓe faalaa mo hollude. En fow meɗen hiɗen anndi ɗoo ɗen, alaa waɗɗo e ɗiɗi sinaa njaggu ni. Wiigol wondema jooɗagol non inna, non, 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 yo nooto sariya on. Ko e sariya o woni, ko maa o nooto ko ni e ni, ɗum ɗon ɗen moƴƴaa. Parce que fii honɗum? Parce que en fof meɗen hiɗen anndi sariya alaa. Hiɗen anndi ko e otage leydi ndin ƴettaa. Awa haray yalten e ɗe bannge ɗo, musiɓɓe an, wakkiloɗen en fow, daranoɗen Sellu Dalen Jallo. En fow meɗen, gilande ma hannde, wonen Sellu. Giɗo ga, c'est-à-dire mo RPG on woni Sellu. Mo UFR on woni Sellu. Mo ɗiya partiiji heddiiɗi fof kadi, yo fof immo inna woni Sellu. Société civile on fof yo immo inna woni Sellu. Hannde kadi, yo kamɓe CNRD on ɓe anndu criminalité maɓɓe on, injustice maɓɓe on, dictature maɓɓe on, acharnement maɓɓe on, ça ne passera pas. Ko il faut anndinen ɓe ɗum ɗon. Donc haray musiɓɓe an, haray ko ɗum ɗon mi faalno wolde e ɗen bannge ɗon. Hara gooto hulaali, gooto ɗenƴaaki, annden tun ko e otage ƴette ɗen. Piiju goo ko on anndi si no waawi wa communauté internationale o fewndo e CNRD. On anndi ɓe waata ni tun brusquement ɓe inna non, non, wato waɗ ɗum ɗo, waɗe ɗum. Non, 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 ko ɓe négocier maɓɓe. Parce que ɗo anndi si tawi hawri banque, bandi ari a ƴetti banque en otage. C'est-à-dire si police ari fii évacuegol yimɓe ɓen, fii wallitagol yimɓe ɓen, hinaa ɓe artun ɓe yaa ɓe attaque. Parce que sinaa ɗum buy maayee, buy fellete. Ko doy waɗetee. Ko ɗum waɗi hannde si yimɓe ɓen no négociude e CNRD. La Guinée, Guinéenɓe ɓen fof no ƴetta en otage. Si tawi waɗaama forcing goo, ɓe waray buy. Awa ko fii wata buy maayu, ko ɗum wona négociede. Na ɗum communauté internationale on no anndi ko criminel ɓe woni ardi la Guinée. On faami? Donc aray ko e on négociation wona doy fii wata yimɓe ɓen ware. Donc haray annditee ɗum ɗon, hara on yejjitaali. Wanaa yon sikku dey wondema hiɓe naɓideede parce que hino anndaa ko yimɓe laamiiɓe, yimɓe lamminaaɓe. Non. Aduna Allah on fof, communauté internationale fof no anndi ko bandi. Mais kono non, ɓay hiɓe jogii pinka, hiɓe jogii doole ɗen, ko maa négocier hamɓe accita laamu ngun, maa ɗum hamɓe waɗee ko ɓe haanaa waɗeede ɗon. Ko goɗɗum e mum. Wakkilo ɗen hara gooto hulaali, gooto ɗenƴaaki. On jaaraama. Jam e kisiyee meɗen. Bonjour mes chers compatriotes, Ilo et la diaspora africaine. Voilà, aujourd'hui, c'est le samedi 22 mars 2025. Je viens ce matin vous dire bonjour et vous saluer partout là où que vous soyez. Je reviens sur Ali Touré, qui a hier dit carrément devant tout le monde qu'ils ont incriminé Cellou Dalein Diallo, parce que ça, c'est ça la chose nouvelle dans tout ce qu'il a dit hier. C'est-à-dire directement, ils ont incriminé Cellou Dalein Diallo. Maintenant, moi, je vais lancer un appel à tous les Guinéens. Cette fois-ci, il faut que ça soit unanime. Je demande à tous les Guinéens de tous les partis politiques, que ce soit des forces vives ou des autres partis qui ne sont pas des forces vives, je demande l'unanimité. L'unanimité. Tout le monde doit être Cellou. Nous ne pouvons pas encourager le CNRD parce que le CNRD a pris le pays en otage. Et si nous accompagnons cela, c'est pas bon pour notre pays. Aujourd'hui, le monde entier sait que la Guinée est prise en otage et ils sont en train de négocier en bas, de tout faire pour ne pas que ces gens-là puissent vraiment faire l'inacceptable. Parce qu'ils sont capables de tuer beaucoup de personnes pour conserver le pouvoir. Mais il ne faut pas que les Guinéens perdent la tête, perdent l'espoir. Vous savez, quand des bandits braquent une banque, ils disent tout le monde à terre, tout le monde est à terre. Même le directeur de la banque, tout le monde à terre. Et pour délivrer, pour essayer maintenant de libérer ces gens-là, il faut une très bonne négociation. C'est ce que la communauté internationale est en train de faire aujourd'hui avec le CNRD. Personne n'a confiance en eux. Mais c'est parce que ils savent qu'ils ont la force actuellement dans le pays, donc il faut aller mollo mollo avec eux. Mais le peuple guinéen doit savoir, doit être conscient. À un moment donné, il faut l'union, il faut la mobilisation de tous les Guinéens pour montrer, pour être vraiment, pour montrer l'esprit patriotique. Parce que si on n'a pas cet esprit patriotique comme une nation, nous ne pouvons pas avancer. Parce que tout ce qui arrivera aujourd'hui à Cellou, ça sera chaotique, ça sera désastreux pour nous à l'avenir. Parce que tout le monde sait que Cellou n'a rien fait. Avant que le CNRD arrive, on avait vu déjà les audits quand Dadis Camara était là contre Cellou Dalein Diallo. Rien ne s'est passé parce que Cellou était blanc comme la neige. Au temps d'Alpha Condé, il y a eu beaucoup d'audits concernant ce dossier Air Guinée et les rails, tout ça. Blanc comme la neige. Mes chers compatriotes, le CNRD qui est venu avec du sang au pouvoir, le CNRD qui a assassiné je ne sais pas combien de personnes, qui a tué combien d'innocents à balles réelles, abattus comme ça, c'est eux qui sont venus pour faire des audits, continuer pour s'acharner contre Cellou Dalein Diallo. Aujourd'hui, les choses sont claires. Ils ont dissous les grands partis, soi-disant l'UFDG sous observation, tout simplement parce que c'est les stratégies qu'ils ont utilisées. Maintenant, depuis l'autre jour, on a commencé à dénoncer qu'on s'en fout de leurs décisions. C'est la même chose. Quelle que soit la décision qu'ils prendront, nous, on sait que leur mandat d'arrêt n'a pas d'effet. C'est tout simplement pour qu'ils puissent, eux, aller directement dire, voilà, on a décerné encore un mandat d'arrêt, et donc même s'il n'est pas venu, maintenant il est condamné. Et puis ils vont continuer à dire ils vont faire des élections. C'est pour cela que je dis que tout le monde soit Cellou. Que ce soit la société civile, que ce soit les partis politiques. C'est-à-dire, aujourd'hui, nous ne devons plus avoir des adversaires. L'adversaire, l'ennemi, c'est le CNRD et son gouvernement. Nous savons tous que il y a des ministres qui collaborent pour vraiment éliminer Cellou Dalein Diallo définitivement de la scène politique. Et je demande ici, je lance l'appel à tous les Guinéens. C'est pour cela que j'aimerais vraiment que ce message soit partagé. Il faut que les Guinéens de la diaspora doivent se concerter, doivent se renseigner. Selon, à chaque fois que les ministres du CNRD viennent en France ou viennent en Europe, il faut qu'on puisse communiquer, il faut qu'on puisse s'appeler, que chacun prend ses responsabilités, il faut qu'on les humilie. Nous avons de la farine, nous avons des œufs, nous pouvons les humilier à n'importe quel lieu. S'ils sont dans des restaurants, s'ils sont dans des lieux publics, s'ils sont dans la rue, on peut les humilier. Parce que là, maintenant, ça va être interdit de venir ici faire des conférences en tant que gouvernement. Ça, c'est terminé, ça. Ça, c'est fini. Je pense que ça, ils ne vont plus le refaire. Ce que nous devons faire maintenant, vous qui avez des contacts avec ces ministres-là, je vous en prie, soyez patriotes. On ne peut pas accepter l'inacceptable. Parce que si ce qu'ils veulent faire à Cellou, si ça passe, parce que tout le monde, tout Guinéen sait que Cellou est innocent. Tout Guinéen sait que Cellou n'a rien. El Hadj Mamad Silla Patronat qui a acheté l'avion nous l'a dit à plusieurs reprises que Cellou n'a rien à voir avec la vente de Air Guinée. Le ministre de la Justice au temps de Lansana Conté, il nous a répété ça aussi. Cellou n'a rien à voir avec l'avion, avec la vente de Air Guinée, ni les rails, tout ça là, il n'a rien à voir avec ça. Donc, les audits passés durant le temps de Dadis et Alpha Condé nous a confirmé tout ça. Aujourd'hui, Lansana Conté, il ne vit pas. Donc, Cellou, pourquoi s'acharner contre lui sur ce dossier-là ? C'est parce que tout simplement, ils ne veulent rien, comment dirais-je, ils veulent l'éliminer. Nous tous, nous le savons. Du moment maintenant que nous tous, nous savons cela et que nous n'agissons pas en tant que peuple, en tant que nation, Sachez que nous avons détruit notre pays. Et ça, nous ne devons pas le faire. C'est pour cela, j'appelle, je lance l'appel à tous les Guinéens que tout le monde doit être Cellou à partir d'aujourd'hui. Tu ne dois pas dire que je suis de l'UFDG. Je suis Cellou parce que je suis guinéen. Je ne peux pas accepter qu'on s'acharne contre un politicien tout simplement parce qu'ils veulent garder le pouvoir. Après tous les engagements qu'ils ont pris, regardez tout ce que Mamadi Doumbouya, tout ce qui se passe en Guinée. Mamadi Doumbouya, il n'ouvre même pas sa bouche. Après le massacre du 1er décembre à Zérékoré, Mamadi Doumbouya, il n'ouvre même pas sa bouche. Aujourd'hui, regardez ce qui s'est passé. Regardez, comment dirais-je, le mensonge qu'ils sont en train de fomenter en Guinée. Usine automobile. Aujourd'hui, la Guinée fabrique des voitures, des camions, des motos. Imaginez-vous, nous n'avons même pas d'électricité pour charger nos téléphones, mes chers compatriotes. Regardez le mensonge. Nous déjà, c'est-à-dire, nous déjà, on est, c'est-à-dire, notre pays est inestable. On n'a pas un gouvernement, c'est-à-dire, qui a un mandat. Nous sommes en otage. Et eux, ils ont fabriqué une usine. En moins de 3 ans, ils ont fabriqué une usine qui fabrique des camions, des voitures. Imaginez-vous ce mensonge. Et puis, ils ont eu des Guinéens qui ont pu sortir pour parler, pour incrémenter ce mensonge-là. C'est pour cela que je vous dis que ils n'ont aucun projet, ils n'ont rien foutu. Tout leur vocation, c'est Simandou, Simandou, Simandou. Simandou, c'est quoi ? Mes chers compatriotes, ouvrez les yeux, réfléchissez, sachons que nous devons tous nous mobiliser, nous devons tous être unis et indivisibles pour dégager le CNRD. Le CNRD, c'est quelque chose qui n'est pas bon pour la Guinée. Nous devons tous ensemble se battre pour tourner cette page. Imaginez-vous Foniké Mengué. Imaginez-vous Billo Bah. Imaginez-vous Habib Marouane. Imaginez-vous Aliou Bah. Et tous les autres. L'autre jour seulement, Abdoul Sako, 4 heures du matin, chez lui. Regardez comment ils ont pénétré chez lui. Mes chers compatriotes, aujourd'hui, c'est les partis politiques. Qu'est-ce que le CNRD veut ? Nous n'allons pas accepter cela. N'acceptons pas cela. Nous sommes tous des Guinéens. La Guinée, ce n'est pas la république du CNRD. Chers Guinéens, l'heure est arrivée maintenant pour la grande mobilisation, que ce soit à l'intérieur du pays comme à l'extérieur. Ça, c'est un message que je voudrais vraiment que vous me la partagez au maximum possible. Ilo et la diaspora africaine. À bon entendeur, salut.